Autoridade RAEOA planu reativa hikas operasaun voo aviaun GSM. Hafoin atualiza servisu ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, Prezidente Autoridade RAEOA hateten, iha ona planu atu reativa hikas operasaun voo aviaun GSM ne'ebé antes ne'e suspende. Maske prosesu investigasaun kontinua la'o, maibé Prezidente Autoridade RAEOA hateten, molok tama ba fulan Dezembru, aviaun GSM bele halo fali operasaun. Ita-boot sira hatene, aviaun GSM ne'e ne'e aset RAEOA ninian. Ami iha ona planu fetu atu reativa. Ami espera bele antes Dezembru ne'e bele operasi fila fali ona. Bele. I ita-boot sira sei hatene, nia modelu jestaun foun, operasionál foun, governasaun foun ne'e parese ami la dehan di'ak liu, mas sente saida maka RAEOA investe ona, governu investe ona, tenke ser kontinua. Ida-ne'e. Tantu servisu administrativa, buat balu ita tenke haree, maibé dala ida tan, ne'e investimentu ida ke RAEOA ninian, tempu besik tenke reativa, atu bele semo fila fali, ho nia mekanizmu ne'e, mekanizmu operasionál foun. I ami loron ida kuandu akontese, ami sei konvida média atu bele bá para atu halo kobertura. Aviaun GSM ne'e governu Timor-Leste sosa iha tinan 2013, ho montante tokon hitu resin, husi nasaun Kanadá, maibé despeza ho reseita la balansu dezde tinan 2015 to'o tinan 2024, tanba ne'e governu deside suspende voo aviaun GSM iha inísiu mandatu eis-prezidente RAEOA, Rogério Lobato. Derek Ximenes, GMN.